Alright, Gobernador Marcos, pinagsapatan na dagiti baro na butusan ng opisyal ti PCL Ilocos Norte Chapter. At tuman report manipod ka na Idol Bernard Ver, iti damag lukhong. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Bernard, please come in. Nailayo na presidente ti Philippine Councilors League Ilocos Norte Chapter ni Honorable J.B. Bakiran. Kalpasan iti panagbalin ng interim president ti Liga iti uneg ti sa magmamano bulan. Napagsapata adagos dagiti nabutusan a barong opisyal iti Liga babaen kini Governor Cecilia Araneta Marcos. Dahil kalpasan nga awan tinaglaban ken kuana iti naisiyangkat nga eleksyon kadigito iti umuna gundaway. Kabayatan na nabutusan na Vice Presidente ni Sangguniang Panlungsod Member Kitchel Pungtilan iti syudad ti Batak. Secretary General ni Sangguniang Panlungsod Member Bijon Lao iti syudad ti Lawag. Treasurer ni Sangguniang Bayan Member Jerome Labasan. Auditor ni SB Maricel Poronda, Business Manager ni Honorable Jonathan Sagario, PRO ni SB Member Gemma Fernando, ken dagiti Board of Directors ket the Honorable John Wendell Medrano, Elmer Failogna, Konsehal Ma Katrina Fulgar, John Carlo Caldito, Attorney Enrico Cucoy Ruiz, Attorney Juan Paulo Flojo, Attorney Luciano Caraang, ken Efren Valdez. Para iti IFM News, Idol Bernard Ver, Tatak RMN.